gi-invite ko birthday. Kajab ni Beshi din 100 meters away. Kita mig magdo, nakatulo ko ka tray. Di na jud ko patintal sa buffet, pero barato man ko, drason dayog chate. Beshi magdayot na jud ko uma, pero sa karon order sa humba. Dayot na jud, besh magdayot na jud, pero uma na lang ko magsugod. Human sa Pasko magdayot ko, wa pa kasugod, bulan na sa Agosto. Sige kaglamog tambok, sige pukaog tambok. No rice, just manok, pero manok tibuok. Di na joke patintal sa buffet, pero barato man go, drason dayog cheap day. Beshi magdayet na jud ko ugma, pero sa karon order sa humba. Dayon na jud, besh magdayet